CSTL rekolla no publika ona iha jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha publikasaun editoriál iha jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba afirmasaun PD reforsa governu dasia. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin editór jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Ya, loron di'ak, bondia ba belun Parada. Iya. Ya, iha publikasaun editoriál iha jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba afirmasaun PD reforsa governu dasia. I konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin ohin editoriál jornál STL ohin ba loron 31 fulan Maiu 2023, ita foti títulu kona-ba afirmasaun Partidu Demokrátiku reforsa governu dasia. Di'ak, depois de eleisaun 2023 ne'ebé maka hala'o iha dia 21 de Maio, semana hira liubá, liuhusi prosesu ne'ebé maka naruk, iha parlamentu, iha eleisaun ida-ne'e kompete husi partidu 17. Prosesu eleisaun parlamentár hotu ona, agora tama ba prosesu nasionál kona-ba kontajen ne'ebé maka antes ne'e liuhusi STAE, STAE hotu ona entrega ona ba CNE, agora daudaun prosesu sei iha hela ne'ebá, maibé iha ne'e atu ita hatete katak Partidu Demokrátiku iha posibilidade atu la'o hamutuk ho partidu mais votadus CNRT. Ne'e maka ita foti títulu katak afirmasaun partidu PD reforsa governu, ka governu dasia. I realidade mós hanesan iha hodi sei kloraik akontese ona iha ekipa husi Partidu Demokrátiku, ne'ebé maka lidera husi Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição, hakbesik ona ba iha sede CNRT, iha ne'ebá sira ko'alia, hasoru malu, ne'e hatudu katak iha ona dalan ita bele deskonfia, ita agora sei ita uza sistema liafuan katak deskonfia, bele iha públiku bele deskonfia katak partidu rua ne'e bele hakbesik malu, iha posibilidade para PD atu reforsa governu dasia i hamutuk ho partidu manán mais votadus maka CNRT. Hanoin ida-ne'e maka ita ohin foti kestaun ida-ne'e para atu hatudu ba públiku katak ba oin ne'e bele partidu rua ne'e la'o hamutuk hodi forma governu dasia. Ida-ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e, i espera katak ho partidu rua karik, partidu rua ne'e maka posibilidade la'o hamutuk atu forma governu dasia karik, ita hanoin katak presiza oinsá maka sira bele implementa sira-nia programa, ne'ebé partidu sira rua ne'e ninia programa ne'ebé maka durante iha fulan ida nia laran, sira-nia kompromisu ba povu liuhusi kampaña eleisaun, kampaña iha fulan ida nia laran, ko'alia kona-ba saúde, ko'alia kona-ba infraestrutura, ko'alia kona-ba edukasaun, ko'alia kona-ba agrikultór, ita espera katak karik governu, karik partidu rua ne'e maka posibilidade la'o hamutuk forma governu karik, keta haluha promesa sira-ne'e. Atu nune'e para atrai nafatin i konfiansa husi povu, hodi nune'e maka iha tinan eleisaun mai 2028 mai bele hetan fiar ne'ebé maka kle'an liután husi povu, tanba ita tinan 20 ona ukun an, maibé to'o ohin loron dezenvolvimentu sei barak, povu sei hakilar kona-ba bee moos, sei hakilar kona-ba estrada, sei hakilar kona, halerik kona-ba saúde, edukasaun, parte setór edukasaun, iha buat barak, iha eskola barak maka seidauk, ekipamentu seidauk iha, la to'o, profesór seidauk kompleta, sei menus, buat sira-ne'e hotu, hanoin ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e, se karik posibilidade PD ho CNRT la'o hamutuk, keta haluha kona-ba sira-nian programa ka sira-nian promete ne'ebé maka durante ne'e hala'o. Tanba ne'e mak ita ohin foti kestaun ida-ne'e sai hanesan, ita labele ko'alia kompletu barak liu kona-ba ida-ne'e, maibé ninian konteúdu loloos ba editoriál ne'e maka ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita foti ida-ne'e sai hanesan títulu ne'ebé mak importante iha editoriál STL edisaun ohin nian. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ohin nian. Ita kontinua fali ba informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Hanesan baibain jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun ne'e, primeiru maka CNRT-PD forma nonu governu. Tuirmai provizóriu CNRT vensedór eleisaun parlamentár 2023, PD felisita CNRT. I tuir tan mai, Parlamentu Nasionál preokupa lista reforma PNTL. Ida tan mak Parlamentu felisita susesu oitavu governu, no tuirmai Prezidente Repúblika ba Koreia hametin lasu amizade. No ikusliu maka nomeia komisáriu KAK prioridade. Di'ak, husi informasaun ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka CNRT ho PD forma nonu governu. I tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, la sees husi editoriál ohin, ita ko'alia kona-ba hanesan editoriál ohin, ida-ne'e mós la sees husi ida-ne'e maka ohin, iha pájina jornál STL, ba pájina primeiru, foti nia títulu kona-ba CNRT, PD forma nonu governu, governu dasia. Ita foti kestaun ida-ne'e la sees husi enkontru ka sorumutu ne'ebé maka entre partidu rua, horisehik loraik, iha ekipa Partidu Demokrátiku nian, ne'ebé maka liuhusi eleisaun ida-ne'e hetan votus, hetan kadeira neen, tanba ne'e maka horisehik hakbesik an ho nia ekipa ne'ebé maka lidera husi Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, António da Conceição, ho nia ekipa hakat ba sede CNRT, Partidu CNRT, ne'ebé maka lidera husi líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, iha Bairru Grillos ne'ebá, ne'e hatudu katak sira entre líder, entre partidu rua ne'e hasoru malu ne'e, katak iha ona hanoin ne'ebé maka di'ak, hanoin ne'ebé maka atu hakbesik malu para sira ko'alia kona-ba oinsá maka, ko'alia kona oinsá maka harii governu dasia, forma governu dasia. Ida-ne'e maka horisehik ita ohin tau iha ne'e, ne'e hatudu mós ba públiku katak bele mós akontese, bele mós akontese partidu rua ne'e la'o hamutuk hodi forma governu dasia. Agora kestaun ba ita maka ne'e, hanesan média mós fó hanoin katak tanba rai Timor ne'e rai ki'ikoan ida, eleisaun dala barak ona, iha tinan hira, iha eleisaun 2027 liubá, depois mai forma governu AMP, to'o dala klaran monu, halo fali eleisaun antesipada, buat sira-ne'e hotu, bele hanoin buat sira-ne'e dalan polítiku maka ne'e. Maibé ita haree husi parte seluk, gasta tempu, gasta orsamentu, buat sira-ne'e hotu akontese, entaun dala ruma sai preokupasaun boot ba komunidade sira. Agora, ita espera katak ho eleisaun ida 2023 ne'e karik. Ita ko'alia dehan katak karik. Karik partidu rua ne'e maka forma duni governu dasia hanoin oinsá para sira, partidu rua ne'e hamutuk atu bele forma governu ida-ne'e to'o tinan 5 mai labele monu iha dalan klaran. Atu nune'e para hatudu polítika ne'ebé maka di'ak ba povu, oinsá para sira mós bele la'o hamutuk, partidu rua ne'e la'o hamutuk, forma governu ida-ne'e, atu lori dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak, benefísiu ba rai ida-ne'e, hodi nune'e povu mós sente ninian benefísiu ba governasaun ida mai, i povu mós bele hetan, sira bele hetan tan fiar husi povu, iha eleisaun 2028 mai. Ida-ne'e maka ohin ita foti de'it, i ne'e mós iha sorumutu ida-ne'e mós, iha biban ida-ne'e, ita haree husi imajen katak iha biban ida-ne'e parte ekipa partidu PD mós entrega dokumentus balu, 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 balu ba partidu CNRT ne'ebé reprezenta husi sekretáriu jerál partidu CNRT maka, ya, ita hanoin katak surat sekretáriu jerál Francisco Kalbuadi Lay katak, ya, surat cinta ne'ebé maka atu hametin sira-nia relasaun, hametin sira-nia unidade, hametin sira-nia hanoin, para atu nune'e bele iha formasaun governu ne'e, sai cinta ne'ebé maka metin liután para to'o tinan 5 mai hetan fiar husi povu atu bele la'o di'ak liután tanba hanesan ohin ita dehan katak durante ne'e povu sei halerik ba kona-ba buat barak mak sei halerik, liuliu ba hanesan ohin dehan tiha ona, bee moos, saúde, i kona-ba saúde, kona-ba edukasaun, i parte ekonomia mós sei monu, iha investór sira atu mai para atu investe iha ita-nia rai-laran mós, parte seguransa seidauk metin, tanba ne'e maka investór sira atu mai rai-laran mós, atu investe mós sei dada an, i haree husi buat barak maka sei sai hanesan preokupasaun. Tanba ne'e mak ita fiar katak ho nonu governu ne'ebé mak mai karik, partidu rua ne'e maka posibilidade forma duni governu ida-ne'e, haree ba buka oinsá para atu hadi'a liuliu kestaun sira kona-ba seguransa rai-laran, liuliu kona-ba buat sira-ne'e hotu, atu nune'e para atrai mós investór sira mai iha rai-laran para atu nune'e fó mós loke kampu servisu ba joven sira. Labele ita garante de'it katak, dehan garante de'it katak dehan, oh, se imi hili partidu ida-ne'e, ami sei fasilita imi sai ba liur. Hanoin buat sai ba liur ne'e, rai Timor rai ki'ikoan ida, joven sira sai hotu ba liur, sé mak atu ukun nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka, ya, ita espera katak ho governasaun ida be mai, karik governu, karik partidu rua ne'e maka forma duni, keta haluha loke kampu servisu, keta haluha, labele haluha promete ne'ebé maka durante liuhusi kampaña eleitorál, ya, durante fulan ida nia laran, ko'alia kona-ba saúde, ko'alia kona-ba edukasaun, ko'alia kona-ba buat sira-ne'e hotu, keta haluha tau atensaun liuliu, nune'e mós infraestrutura, kona-ba estrada, ponte, buat barak mós sei agora sei iha fatin-fatin sei aat, difikulta komunidade sira atu asesu ba transporte. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e ita fó ida-ne'e hatudu ba públiku, katak públiku mós bele estuda katak ida-ne'e maka iha ona dalan, iha ona dalan para atu partidu rua ne'e forma governu. Maibé ita espera katak akontese. I povu mós agora ne'e sei hein hela katak, hanesan ita haree iha média sosiál, povu sira, populasaun sira mós, hanesan bahasa Indonesia kan, karik dehan mengharapkan, partidu, fiar esperansa para partidu rua ne'e atu kaer ukun tanba durante ne'e partidu tolu haat ukun, entaun dala ruma to'o sira-nia programa la la'o. Ita espera katak ho karik partidu rua ne'e mak harii, entaun komu rua de'it be, ita bele dehan katak be, sira bele ko'alia malu, sira bele rona malu, entendimentu ne'ebé di'ak, atu nune'e husik hela polítika ne'ebé maka di'ak, polítika ne'ebé mai ho mentalidade ne'ebé maka di'ak para jerasaun maduru, para jerasaun foun mai karik, banati tuir polítika ida-ne'e para atu lori rai ida-ne'e la'o ba oin, sai mós dezenvolve rai ne'e di'ak liután, sai mós hanesan nasaun seluk. Ita nasaun ki'ikoan ida, maibé tinan ba tinan maka ita halerik hela de'it ba buat sira-ne'e hotu, ita oinsá, ita espera katak ba oin sei di'ak liután. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Ita kontinua fali ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka CNRT prontu kualkér situasaun. Tuirmai CNE hato'o agradesimentu ba povu. Ida tan mak Parlamentu Nasionál sei leilaun kareta 30, no ikusliu CNRT kestiona akta ne'ebé diferente. Di'ak, husi informasaun haat, informasaun ne'ebé sai headline maka CNRT prontu kualkér situasaun. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin iha pájina segundu, ko'alia kona-ba partidu CNRT prontu kualkér situasaun. Ne'e statement ka, ne'ebé maka sujestaun ne'ebé maka mai husi membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Duarte Nunes, maka ko'alia kona-ba CNRT ninia pozisaun, ne'e, deklarasaun ne'e antes de iha oras balu nia laran, depois de seidauk akontese, hasoru malu hanesan ohin iha pájina segundu, maibé ida-ne'e iha antes ne'e maka deputada deklara ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ne'e katak CNRT prontu para atu, CNRT prontu kualkér situasaun atu ko'alia kona-ba forma governu. Ne'e ida-ne'e iha, ita bele dehan katak CNRT nu'udar partidu ne'ebé maka manán mais votadu iha eleisaun parlamentár 2023 ho kadeira 31, ne'ebé fiar an katak atu kualkér pozisaun, ne'e hatudu katak fiar an atu bele forma governu. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e maka opiniaun ne'ebé maka mai husi Deputadu Duarte Nunes. Maibé depois de deklarasaun ida-ne'e, ikus mai iha loraik, akontese ona lideransa partidu rua ne'e hasoru malu, liuliu ba PD ho CNRT, ida-ne'e maka signifika katak iha dalan, hanesan ohin dehan iha pájina segundu, signifika katak iha dalan, ita, iha dalan ka bele iha partidu rua ne'e atu forma oitavu governu ne'ebé. Ida-ne'e hanesan pozisaun ne'ebé maka CNRT nia pozisaun ne'ebé maka antes ne'e katak nia manán, nia prontu kualkér tempu, ne'e hatudu katak kualkér tempu atu oinsá maka lidera governu. Tanba ne'e maka ohin ko'alia, maibé realidade ne'ebé akontese, ita bele deskonfia, deskonfia katak loraik ne'e akontese buat seluk ida, ida-ne'e buat seluk ida, besik ona ba sede CNRT, ida-ne'e hanesan hatudu katak buat di'ak ida, i oinsá maka ita espera katak ba oin ne'e, hanesan ohin dehan, espera katak ba oin ne'e bele harii governu ida ne'ebé maka di'ak, governu ida ne'ebé maka la'o ho forte, la'o ho implementa sira-nia programa ne'ebé maka, promesa ne'ebé maka durante ne'e, lia para atu bele sai governu di'ak iha tinan 5 nia laran. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina rua nian. Ita kontinua fali ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha informasaun lima, primeiru maka jurista timoroan la aseita kontratu juís internasionál. Firma Komandu PNTL orienta investiga sidadaun Indonézia na'in-ualu. Detán maka julgamentu móvel labele fulan. Firma CNE husu partidu polítiku hasai panfletu partidu no ikus liu maka autoridade Talimoro husu governu foun hadi'a estrada. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka jurista timoroan la aseita kontratu juís internasionál. I konteúdu husi informasaun oinsá? Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e ita ohin ita ko'alia ba pájina terseiru, ita ko'alia kona-ba setór justisa ninian. Timor-Leste ukun an halo tinan 20 ona, 21 ona. Resin ida se ita sura husi 1999 mai karik atu bele kompara bele hanesan ona mós ho be Indonézia, iha ne'e durante tinan 24. Se ita sura husi ne'ebá bele to'o mós tinan 24 ona. Maibé realidade ne'ebé akontese, ya, ita sura husi 2022 mai, entaun agora halo tinan 21. Maibé, hanesan ohin ita dehan, sei iha buat barak maka sei falta, hanesan ita ko'alia ne'e kona-ba parte setór justisa nian. Tanba iha ne'e tanba sosiedade sivíl sira mós kestiona kona-ba tanba iha prosesu barak maka pendente, kazu barak maka pendente, katak ho kestaun, buat sira-ne'e hotu akontese ho kestaun katak sei menus rekursus umanus liuliu juís sira. I tanba ne'e maka iha ne'e parte sosiedade sivíl sujere ba governu liuhusi Ministériu Justisa katak atu buka oinsá para redús lalais kazu ne'ebé mak pendente, ka prosesu ne'ebé mak pendente, Tuir sosiedade sivíl nian haree husi kestaun katak ita sei falta rekursu umanu. Entaun sira sujere para atu oinsá rekruta, halo kontratu ba juís foun sira, juís internasionál sira, atu reforsa, para reforsa para hamenus kazu, prosesu pendente sira-ne'e. Maibé, iha ne'e, iha jurista, ita-nia jurista timoroan, ne'ebé maka Señór Sérgio Quintas ninian hanoin katak ita tempu, la'ós tempu ona, la'ós tempu para ita kontratu beibeik juís internasionál sira. Ita, iha Timor, ita mós iha ona, tuir jurista Sérgio ninia haree katak iha Timor ne'e barak, timoroan barak maka hasai ona diploma direitus. Tanba ne'e maka di'ak liu, di'ak liu oinsá para husi parte justisa nian, oinsá para atu buka reforsa, kompleta juís sira-ne'e, loke vaga ka, para atu fó kursu, halo formasaun ba timoroan sira ne'ebé mak hasai kursu di diploma direitu. Tanba ne'e maka ohin loron iha ona sentru formasaun ne'e, sentru formasaun judisiál ne'ebé jurista Sérgio sujere para atu reforsa de'it programa iha sentru formasaun juís nian, atu nune'e para enkaixa timoroan sira ne'ebé maka hasai ona kursu ba liuliu ba direitu, sira ne'ebá para sira bele fó ba sira para sira mós bele kaer kona-ba kaer justisa. La'ós ita depende hela de'it ba juís internasionál. Iha ne'e mós nia hatete katak juís internasionál bele, maibé ita fó para sira hanesan, nia hanesan formadór. Atu nune'e para enkaixa iha fó formadór, formasaun sira hanesan formadór, atu fó formasaun ba timoroan sira ne'ebé maka iha, atu nune'e ba ita labele tinan bailoron, ita kaer, ita tinan bailoron, ita kaer metin de'it, hasai osan kontratu para juís internasionál mai para buat la ida-ne'e, maibé ita haluha tiha. Tanba ha'u hanoin ida-ne'e mós parte ida katak loke kampu servisu. Ne'e juís ninian, ne'e mós husu para atu oinsá para parte sentru formasaun judisiál loke formasaun ne'ebé maka kle'an liután, i aumenta tan ninia kualidade, oinsá para atu nune'e para forma timoroan sira-ne'e hodi haforsa servisu justisa nian, la presiza atu rekruta beibeik, deskulpa, kontratu beibeik juís internasionál sira. Ida-ne'e maka ohin ita foti kestaun ne'e kona-ba problema iha setór justisa nian. Rekursus umanus. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina tolu, ita kontinua fali ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun ho Memória. Iha ne'ebá primeiru informasaun mak matéria istória nasaun presiza livru manuál. Tuirmai tinan ne'e estudante PEMF primeiru sei gradua. Ida tan mak presiza empoderamentu feto ba vida ekonomia. No tuir tan mai GAD no profesór EBC Fatumeta kada loron kontrola merenda eskola. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun nian maka matéria istória nasaun presiza livru manuál. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin ko'alia kona-ba matéria istória nasionál presiza livru manuál. Ne'e istória nasaun presiza livru manuál. Ida-ne'e sujestaun ne'ebé maka mai husi diretór Sentru Nasionál Chega, Hugo Maria Fernandes, maka hato'o kestaun ida-ne'e, katak haree husi parte istória Timor-Leste nian durante ne'e ne'e, tuir Chega nia haree katak sei menus kona-ba livru manuál. Istória ne'e importante ba futuru nasaun. Importante atu oinsá para nasaun ne'e bele, futuru mai i juventude, jerasaun foun mai hatene istória kona-ba lala'ok nasaun Timor-Leste, Timor-Leste sai hanesan nasaun ida. Tanba ne'e maka iha ne'e presiza mós istória, tenke implementa iha parte saúde, oh, deskulpa, parte edukasaun. Maibé presiza tau iha livru manuál ida, atu nune'e, manuál ida atu nune'e para reforsa profesores sira hodi hanorin estudante sira nu'udar jerasaun foun mai, ida-ne'e maka sujere para parte Chega sujere atu oinsá governu ba oin presiza mós tau atensaun ba istória Timor-Leste, i tau iha livru, tau istória nasaun ne'e iha liuhusi livru manuál ida para sai hanesan matéria ne'ebé maka husi profesór sira kaer atu hanorin para futuru ba oin ne'e, jerasaun foun mós hatene katak lala'ok nasaun ida-ne'e ninian maka ne'e. Nasaun ida-ne'e harii liuhusi prosesu ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Estudante sira ka jerasaun foun mós presiza liuhusi istória sira-ne'e, sira mós hatene fundadór nasaun, sira mós hatene ema ne'ebé maka iha momentu ne'ebá, hahú husi ne'ebá mai, hahú husi primeiru to'o inísiu, harii nasaun ida-ne'e, sira mós bele hatene. Se lae, ita sei la iha manuál, livru manuál ruma, kuandu ema ida hamriik bá, hanoin ema ida hamriik bá ko'alia, tuir sira-nia istória, la iha sira-nia interpretasaun, hanoin kualkér ema hotu bele ko'alia. Ne'e ema ida bele ko'alia, se nia rona nia bele ko'alia barak liután, maibé realidade ne'ebé maka iha, tau iha istória nasaun ne'e la iha. Tanba ne'e mak ha'u-nia sujestaun ne'ebé maka mai husi Chega ne'e buat di'ak ida, hanoin governu mós keta haluha, i governu foun mai keta haluha tau atensaun liuliu husi Ministériu Edukasaun, oinsá mak tau hanoin para labele hanoin para atu bele haree mós kona-ba kestaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mós importante ba ita, ba nasaun, futuru nasaun ne'e, i ba istória nasaun nian, tinan ba tinan mai. Ida-ne'e mak ohin ita tau iha ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina edukasaun nian. Ita kontinua fali ba pájina 5, ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka dadus kazu kankru iha 930. Tuirmai governu inaugura ona sentru onkolojia, liután Ministériu Saúde sei introdús vasina HPV no hanoin informasaun iha pájina 5 ne'e mak tolu ne'e. I informasaun ne'ebé sai headline maka dadus kazu kankru iha 930. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, hanoin ida-ne'e ita ohin ba pájina saúde nian, iha ne'e STL nian, iha pájina ketak-ketak, pájina saúde, pájina edukasaun, buat, ya. Entaun, ohin iha pájina saúde ita foti títulu kona-ba dadus kazu kankru. Iha ne'ebé maka rejistu, agora daudaun rejistu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hamutuk 930. Dadus ne'e hato'o husi xefe unidade onkolojia HNB, João Amaral, ba jornalista sira iha horisehik katak, informa katak iha ne'e, iha dadus durante ne'e sira rejistu kazu kona-ba kankru ho númeru maka 930. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e atu oinsá para hatudu ba públiku katak ida-ne'e maka servisu ne'ebé maka Hospital Nasionál hala'o durante ne'e kona-ba atu rejistu kazu sira ne'ebé maka kazu ba moras sira ne'ebé akontese ne'ebá, maka iha sira konsege rejistu duni kazu kona-ba moras, moras kankru, maka 930. I atu oinsá para redús kazu ida-ne'e maka iha ne'e mós Ministru Saúde, Odete, Ministra Saúde, Odete Maria Freitas, apelu ba komunidade sira atu kuidadu an para karik sente moras, kona-ba moras ida-ne'e, hakbesik an ba ospitál atu nune'e para kontrola, bele deteta moras ne'e, moras saida, ida-ne'e tanba ne'e mak ohin ita foti ida-ne'e, kona-ba kestaun saúde nian. Ida-ne'e ita informa katak ida-ne'e maka servisu ne'ebé maka Hospital Nasionál Guido Valadares halo durante ne'e, liuliu kona-ba detekta kazu kankru nian. Oke, di'ak, ita espera katak apela ne'ebé Ministra Saúde Odete fó ne'e, katak la'ós ba kazu kankru de'it, maibé iha mós komunidade sira ne'ebé mak sente moras ona, di'ak liu besik an ba sentru saúde hodi bele halo tratamentu ba saúde. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 5 nian, tuirmai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Parlamentu Nasionál husu governu halo pagamentu ba reklamantes. Tuirmai kompradór menus afeta ba rendimentu, ida tan maka partisipasaun feto iha vida ekonomia másimu. Di'ak, i tuir tan tuirmai halo negósiu sustenta nesesidade moris. Di'ak, husi informasaun haat, informasaun ne'ebé sai headline maka Parlamentu Nasionál husu governu halo pagamentu ba reklamantes. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, obrigadu. Ohin iha pájina ekonomia nian, ita STL ohin foti kona-ba Parlamentu Nasionál husu governu, ka oitavu governu, halo pagamentu ba reklamantes. Ida-ne'e reklamantes kona-ba iha governu ida, oitavu governu ne'e, antes ne'e kria ona buat subsídiu ba tinan ikus, tinan fim do ano. Maibé realidade ne'ebé mak akontese, programa ne'e realiza duni iha foin lalais realiza duni, até realiza duni, fim do ano, iha 2022 nian, realiza duni. Maibé iha benefisiáriu barak maka la hetan sira-nia direitu. Entaun, haree husi parte ida-ne'e, governasaun ida-ne'e mós ninia mandatu atu besik ona. Ita bele dehan sura, la sura fulan ona. Sura loron. Bele sura loron, bele sura oras, buat hotu-hotu. Polítika ne'e kualkér situasaun. Tanba ne'e maka iha ne'e reprezentante povu husi Parlamentu Nasionál nian husu oinsá para atu bele haree kona-ba preokupasaun reklamante sira-nian. Se karik governu ida-ne'e ninia mandatu hotu ona maka se la responde ba kona-ba ida-ne'e, saida maka akontese? Ida-ne'e mós presiza tau atensaun. Tanba ne'e maka ohin iha ne'e tanba iha reklamante sei barak, tantu la'ós de'it kona-ba subsídiu fim do ano nian, maibé 200 dólar ba fim do ano, maibé iha mós reklamante kona-ba programa sesta bázika. Ya, programa sesta bázika ne'ebé maka durante ne'e mós sei iha benefisiáriu barak maka seidauk hetan. Agora, kestaun ba ita maka mandatu oitavu governu hotu ona. Bele responde ida-ne'e ka lae? Parte Ministériu Sosiál bele responde ida-ne'e kona-ba sesta bázika mós hanesan. Parte ministériu ne'ebé maka relevante, kompetente, responde ida-ne'e tanba iha ne'e ka iha buat rua ne'e, iha ministériu rua maka enkaixa iha ne'e, tama konta kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ida-ne'e ita foti ne'e para atu oinsá para fanu oitavu governu, mandatu oitavu governu antes atu remata ne'e, ita espera katak sira bele responde tiha komunidade, tanba komunidade sira reklamante sira mós, sira nu'udar sidadaun timoroan, sira iha direitu atu hetan subsídiu sira-ne'e. Se karik la biban ona, programa saida maka governu ida-ne'e halo, i saida maka sira halo para sira entrega ba governasaun foun mai, entrega ba governasaun foun mai para atu bele kontinua selu ka ou oinsá. Ida-ne'e maka ita foti ida-ne'e hanesan parte ida atu fó hanoin ka fanu oitavu governu para atu haree mós ba kestaun ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak. Ida-ne'e maka informasaun iha pájina 6, ekonomia nian. Ita kontinua fali ba pájina 7 ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá desportu nasionál rua, ida maka atleta paralímpiku desloka ba Kamboja tuir kompetisaun. No tuirmai governu foun tenke kria kondisaun dignu ba atleta paralímpiku. I ita kontinua fali ba pájina 8, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e, ne'ebé sai informasaun ne'ebé mak sai headline maka Partai Xanana Gusmão dan Mariano Assanami bentuk pemerintahan kesembilan. Di'ak, ita kontinua fali ba pájina sia, opiniaun. I tuir fali mai pájina 10 jerál, iha ne'e iha informasaun tolu maka sita husi Agência Noticiosa. No ita kontinua fali ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12, baibain iha pájina 12 ne'e figura nasionál. Maibé edisaun ohin nian iha publisidade. Oke, di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé maka ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.